Y e playoff final di softball Double A a start unda cu Royal Power ta gana Pizza Hut tres sero unda cu pitcher ganador a resulta Boy Flanahin a perde Arjen Matilda. E playoff ta best out of five y e siguiente wega ta programa pa djaweps na e parke di softball na Pos Chikito. Y Copa Clasico Louis Swan di softball tanto categoria 60 plus como 50 plus a continua. Den Liga 60 Plus Dushar ta derota Yanis nuebe tres, Aruba Junior Masters ta gana Astros shete uno y Boomerang ta derota Bambino Florsheim ocho uno. Categoria 50 Plus Kibaima ta gana Bud Light shete sinku, Bambino ta derota Aruba Junior sinku kuatro, Astros ta derota San Nicolas Slugger dies pa shete, Surprise ta logra victoria di kuater dos riba San Nicolas Movers y Rakatirs ta derota Old Par Boomerang seis sinku. Liga 60 ta usando un bala di spons pa seguridat di e veteranonan. E ta un bala ku yama Incrediball pasobra e ta hopi safe pa veteranonan. Bala aki bo ta dal e duru, e ta kana bon, pero kualkier bad bounce dal un hungadó hopi safe. Ta mira ta bai aden. Ta moli. Kòrsou a kuminsá un par di aña pasá kaba kuné. Ora nos ta bin hunga na Kòrsou dia di Himna di Bandera dos di yüli, nan a bisa nos ta ke bala ki nan ta hunga, esei ta nan regla. Wèl, nos tambe a kuminsá kunel i e ta bayendo bon. Kampeonato ta bai bon, ariba djasabra nos ta hunga poko ketu den fanátiko kisas mantanada, poko poko djasabra tambe ta bai krese. Seis team awor aki den Liga 60. Awor aki tin triple empate ku awe, e ultimo wega di awe. Asina ta siman ku ta bini aki ta bira hopi fuerte. Ta ken ta e kuater teamnan ku ta bai klasifiká pa bai hunga den Kopa Himini Bandera 2015. E mes bisa Kopa 60 kanando bon, e bali sponsor dunando un bon resultado pa nan tambe. Dunando bon resultado, algun hende ku no kustumá kuné no ta gust'é muchu, pero mas i mas tur tim ta akseptando aki na Aruba pa hunga kuné den 60 pluser. Kòrsou ta bai kuminsá den 50 pluser ke bal aki pa protekshon di nan hungadónan. E tera ta na su lugá tambe, no Joy? Klaro, klaro. Ora bo ta den veterania, bo mes sa. Abo ta hende ku a pasa problema grandi hungando futbòl den veterania. Na kibra bo pia sin no di mester pakiko? Un wega ta amistoso. Bo sa hunga bala kaba, bo sa ta grandi kaba, awor bo yega den veterano, awor nan ta lesiona bo na malamente. Dus nos ke mira e seguridat, e safety di tur hungadó. Bon, berdad, Joy a pensa bon safety pa e grandinan ku ta dibertí ku e deporte di softball.